casa de mi tío, ia, ia, ho. Una vaca hace mu, ia, ia, ho. Buenos días, ¿cómo estás, amiguito? Yo estoy muy contento de volver a estar contigo y de jugar a través de la música. Recuerda, yo soy el maestro Alfredo y vamos a divertirnos en la clase de música. ¿Estás listo? Vamos a iniciar un juego. Recuerda que a mí me encanta que estemos divertidos, que estemos contentos, que estemos muy felices. Y sabes, te traje una sorpresa. La semana pasada te dije, te voy a presentar un instrumento. Hoy está aquí. ¿Estás listo? Bueno, antes de empezar con el instrumento te voy a recordar. Recuérdales a tus papis y a tus mamis que siempre te estés conectando con música. Porque vamos a estar trayendo juegos, adivinanzas, jugar con globos, de muchas formas distintas. Y el día de hoy te traje el instrumento que te prometí. Vamos a escucharlo. ¿Estás listo? ¡Tarán! Este instrumento se llama tarola. Pon mucha atención. Es un instrumento que no habías visto, pero se llama tarola. Parece un poco tambor, pero su sonido es muy diferente. ¿Estás listo para escuchar? Dime cómo se llama. Tarola. Muy bien. Ahí va. 1, 2, 3. Muy bien, ¿te gustó el sonido? Bueno, este instrumento se llama la tarola. Vamos a jugar tantito desde tu lugar. Mueve tu silla hacia atrás y quiero que marches tantito como soldado para que sientas el ritmo de esta música. ¿Estás listo? Muy bien, este instrumento se llama tarola. En otras clases vamos a estar jugando con la tarola, haciendo ritmos, haciendo juegos, a los congelados, muchas cosas divertidas. Pero te quería cumplir la sorpresa. Recuerda que te dije que íbamos a tener un instrumento que nunca te había mostrado. El día de hoy ya tienes aquí una tarola. Muy bien. Muy bien, entonces te mostré la tarola. Pero el día de hoy tenemos un juego de la granja. Tú sabes que la granja son lugares lejanos de la ciudad, donde hay muchos animales. También hay árboles, hay flores, hay césped. Pero hoy vamos a jugar a adivinar los sonidos de una granja. ¿Estás listo? Bien, me da mucho gusto que estés contento y que estés listo. Pon mucha atención. Te voy a hacer unos sonidos. ¿Estás listo? ¿Sabes cuál animal es? ¿Cuál? Excelente. Muy bien. Es ese animal. Se llama vaca. Muy bien. El primer sonido fue una vaca. Pero ahora ponte listo a escuchar
el segundo sonido. Miau, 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 miau. ¿Qué animalito es? Muy bien, excelente. Ese animalito es el gato. ¿Cómo? El gato, muy bien. Prepárate para escuchar el tercer sonido que vas a adivinar. Es un animalito pequeño. Le gusta meterse al agua, andar por ahí de un lugar para el otro. Pero su sonido es cuac, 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 cuac. ¿Cuál es? ¿Ya lo adivinaste? Dímelo fuerte. ¡Excelente! Ese animalito se llama pato. Es el pato. Muy bien. Oye, ya llevamos 1, 2, 3 animalitos. Y los 3 los has adivinado. Muy bien. Siguiente. Muy bien. Ahora escucha el cuarto animalito. Es este. ¡Me! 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 ¿Ya sabes? Ese animalito tiene cuernos. Le gusta andar por el monte, saltando por aquí y por allá. ¿Sí? Es cierto, es cierto. Es una cabra. Muy bien, ya veo que eres súper inteligente. Y sí, sabes escuchar. Muy bien, te felicito. Oye, pero ahora viene el último animalito con el que vamos a adivinar su sonido el día de hoy. Y es un animalito que todo mundo conoce. Se me hace que en tu casa tienes uno. No es el ratón, ¿eh? Y no, escúchalo. ¡Ah, muy bien! ¿Cómo se llama ese animalito? El perro. Muy bien, excelente. Entonces, ¿cuántos sonidos has adivinado? Fíjate muy bien. 1, que era la vaca. El 2 fue el miau, el gato. Después fue el pato. Cuac, cuac, cuac. Después el número 4 fue ¡bé!, la cabra. Y el número 5 fue el perro. Muy bien, 5 animalitos que viven en la granja y que tú adivinaste su sonido. ¡Excelente! En la granja de mi tío, ia, ia, ho. Una vaca hace mu, ia, ia, ho. Una vaca aquí, una vaca allá. Ahora viene esta parte. Todo esto es la historia de un niño que vivía en una granja. Ahí vivía su tío. Le encantaba ir con él. Pero es una canción. Fíjate bien, quiero que repitas conmigo la letra de la canción. Te la voy a estar diciendo muy lento, como si estuviera cansado. Ahí va. En la granja de mi tío. Primero digo yo y después lo repites tú. ¿De acuerdo? Ahí va. Listo. Recuerda que primero digo yo y después de mí tú repites lo que yo acabo de decir. Allá, papis y mamis, ayúdenos con los niños para que repitan la letra de la canción. ¿Listos? Uy, esto ya me está gustando. Dice: en la granja de mi tío.
Ia, ia, o. Muy bien. Fíjate que así es como vamos a hacer el repaso de la canción. Es para aprendernos la letra un poquito y ver el juego que vamos a hacer también ya con la canción completa. ¿Estás listo? Iniciamos. En la granja de mi tío. Ia, ia, o. Una vaca hace mu. Ia, ia, o. Muy bien. Esa es una frase que vamos a estar repitiendo constantemente en la canción. ¿Estás listo para escucharla? Escuchemos. En la granja de mi tío, ia, ia, ho. Una vaca hace mu, ia, ia, ho. Una vaca aquí, una vaca allá, un mu aquí, un mu allá, un mu. En la granja de mi tío, ia, ia, ho. Hay un gato que hace miau, ia, ia, ho. Con un gato aquí, un gato allá, una vaca aquí, una vaca allá, miau. En la granja de mi tío, ia, ia, ho. Hay un pato que hace cuac, ia, ia, ho. Con un pato aquí, un pato allá, un gato aquí, un gato allá, una vaca aquí, una vaca allá, cuac, cuac, miau. En la granja de mi tío, ia, ia, ho. Una cabra hace be, ia, ia, ho. Una cabra aquí, una cabra allá, un pato aquí, un pato allá, un gato aquí, un gato allá, una vaca aquí, una vaca allá, be, cuac, miau. En la granja de mi tío, ia, ia, ho. Hay un perro que hace wow, ia, ia, ho. Un perro aquí, un perro allá, una cabra aquí, una cabra allá, un pato aquí, un pato allá, un gato aquí, un gato allá, una vaca aquí, una vaca allá, wow, be, cuac, miau. Muy bien, ya que escuchamos la canción completa, y espero que te haya gustado el video, pero ahora vamos a jugar con el instrumento y quiero que por favor estés de pie. Haz para atrás tu silla. Si estás cerca a tu mesa, despégate tantito. No quiero accidentes. Vamos a jugar con la tarola. ¿Está listo? Muy bien, ahora lo que vamos a hacer es seguir el ritmo de esa canción. La canción de la granja de mi tío, claro, pero acompañado con el ritmo de la tarola. Vamos a ir marchando, moviendo nuestro cuerpo al ritmo de la música. Pon mucha atención, no te vayas a equivocar. ¿Estás listo?
Muy bien, pero ahora te voy a pedir. Tranquila, Tarola, tranquila, ahorita vamos a seguir tocando. Lo que te voy a pedir es que por favor ahora separes poquito tus piernas, las abras un poquito y prepares tus manos para hacer el ritmo de esa canción. Cuando empiece la tarola, empiezas a seguir el ritmo. Cuidado. Si la música se detiene, tú te quedas congelado. ¿Quedó claro? Órale, porque si no, te voy a ganar. ¿Listo? Recuerda aplaudir. Más rápido. Muy bien, excelente. Estás avanzando bastante. ¿Te moviste con la música? Me da mucho gusto. ¿Te quedaste congelado en el silencio? Más gusto me da. Significa que estás usando tu oído para escuchar muy bien. Excelente. Muy bien. Ya adivinaste algunos sonidos. También supiste qué animalitos hacen esos sonidos. Ya también supimos que eran animales de la granja. Esa de mi tío, de mi tío y de mi tío. Muy bien. También jugamos con el ritmo para sentirlo en todo nuestro cuerpo. Porque la música, acuérdate, que entra por nuestro cuerpo y nos hace más inteligentes. Bien, repasemos. Esta es la vaca. ¡Pium! La vaca. ¿Y este? Excelente. El gato, claro que sí. Después sigue el cuac, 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 cuac. El pato. La cabra. Finalmente, el perro. Excelente. Bueno, te invito que escuchemos la canción una vez más. Y fíjate que te voy a estar observando. A ver si cantas un pedacito de la canción y sigues el ritmo con tus manos. Pon mucha atención porque yo te voy a estar observando. En la granja de mi tío, ia, ia, ho. Una vaca hace mu, ia, ia, ho. Una vaca aquí, una vaca allá, un mu aquí, un mu allá, un mu. En la granja de mi tío, ia, ia, ho. Hay un gato que hace miau, ia, ia, ho.
Un gato aquí, un gato allá, una vaca aquí, una vaca allá. Miau. Yolo, hey, yolo, hey, yolo, hey, yolo, hey. En la granja de mi tío, ia, ia, ho, hay un pato que hace cuac, ia, ia, ho. Con un pato aquí, un pato allá, un gato aquí, un gato allá, una vaca aquí, una vaca allá, cuac, cuac, miau. En la granja de mi tío, ia, ia, ho, una cabra hace be, ia, ia, ho. Una cabra aquí, una cabra allá, un pato aquí, un pato allá, un gato aquí, un gato allá, una vaca aquí, una vaca allá, be, cuac, miau. En la granja de mi tío, ia, ia, ho, hay un perro que hace wow, ia, ia, ho. Un perro aquí, un perro allá, una cabra aquí, una cabra allá, un pato aquí, un pato allá, un gato aquí, un gato allá, una vaca aquí, una vaca allá, wow, be, cuac, miau. Como pudiste ver, ahora estoy de vaquero para felicitarte porque lo hiciste excelente. Bueno, así terminamos la clase del día de hoy. Pero recuerda, siempre me encanta verte feliz y la próxima semana tenemos sorpresas. No faltes a la clase. ¡Hasta la vista! ¡Adiós! En la granja de mi tío, ia, ia, ho, una vaca hace mu, ia, ia, ho. Una vaca aquí, una vaca allá, un mu aquí, un mu allá.